berfoto sambil tertawa dan membuat video pendek. Coba ngana senyum Sadiki, rak, ini burung bisa viral di medsos. Namun dalam kegembiraan itu, mereka tak menyadari mata sang Garuda mulai berubah, dari lemah menjadi liar, dari pasrah menjadi mengancam. Tiba-tiba, suara parau menggema dari tenggorokannya, dan dengan kekuatan menggetarkan bumi, burung itu mengamuk. Rotan-rota terputus, tanah bergetar saat sayap raksasanya mengepak, menciptakan badai kecil. "Lari!" teriak Dimas panik, wajahnya pucat pasi.